Ce fut un clair après-midi, triste et songeur, après-midi d'été. Le lierre grimpait sur le mur du parc, noir et poussiéreux. La fontaine bruissait. Ma clé grinça dans la vieille grille. Avec un bruit aigre, s'ouvrit la porte, de fer moisi en se refermant, frappa lourdement le silence de l'après-midi mort. Dans le parc solitaire, la sonore copla, bouillonnante de l'eau chantante, me guida vers la fontaine. La fontaine versait sur le marbre blanc sa monotonie. La fontaine chantait. Frère, mon chant présent, te rappelle-t-il un songe lointain? Ce fut un lent après-midi du lent été. Je répondis à la fontaine. Je ne me souviens pas, ma sœur, mais je sais que ta chanson présente est lointaine. C'était ce même après-midi. Mon cristal versait, comme aujourd'hui sur le marbre, sa monotonie. Te souviens-tu, frère? Les myrtes traînants que tu vois assombrissaient les claires chansons que tu écoutes. De la blonde couleur de la flamme, le fruit mûr pendait sur la branche, comme maintenant. Te souviens-tu, frère? C'était ce même lent après-midi d'été. Je ne sais point ce que me dit ton chant riant, des songes lointains, fontaine ma sœur. Je sais que ton clair cristal d'allégresse a connu déjà le fruit vermeil de l'arbre. Je sais que lointaine est mon amertume qui songe en ce vieil après-midi d'été. Je sais que tes beaux miroirs chantants ont reflété d'anciens délires d'amour. Mais conte-moi, fontaine à la langue enchantée, conte-moi ma joyeuse légende oubliée. Je ne sais les légendes d'anciennes allégresses, mais de vieilles histoires de mélancolie. Ce fut un clair après-midi du lent été. Tu venais seul avec ta peine, frère. Tes lèvres se posèrent sur mon onde sereine, et dans le clair après-midi, dirent ta peine. Tes lèvres qui brûlaient dirent ta peine. Elles avaient alors la même soif que maintenant. Adieu pour toujours, fontaine sonore, éternelle chanteuse du parc endormi. Adieu pour toujours, ta monotonie, fontaine, est plus amère que ma peine. Ma clé grinça dans la vieille grille. Avec un bruit aigre, s'ouvrit la porte, de fer moisi en se refermant, résonna lourdement dans le silence de l'après-midi mort. Sur la terre amère, le songe a des chemins, en labyrinthe, de tortueux sentiers, des parcs en fleurs, en ombre et en silence, des cryptes profondes, des échelles vers les étoiles, des retables d'espoirs et de souvenirs, figurines qui passent et sourient, mélancoliques jouets de vieillards, images amies, au détour fleuri du sentier, et des chimères roses qui vont leur chemin très loin. Un soir de printemps m'a dit une fois, si tu cherches des chemins en fleurs sur la terre, fais taire les mots, écoute ton âme ancienne. Que le lin blanc qui te revêt soit ton habit de deuil, ton habit de fête. Aime ta joie et aime ta tristesse.
si tu cherches des chemins en fleurs sur la terre. Au soir de printemps, moi j'ai répondu, tu as dit le secret qui brille dans mon âme. Je hais la joie, par haine de la peine. Mais avant de fouler ton sentier fleuri, je voudrais t'amener, morte, mon âme ancienne. Hier soir, en dormant, j'ai rêvé, illusion bénie, qu'au-dedans de mon cœur coulait une fontaine. Dis-moi, pourquoi, filet caché, oh, viens-tu jusqu'à moi, source de vie nouvelle, où je n'ai jamais bu. Hier soir, en dormant, j'ai rêvé, illusion bénie, que j'avais une ruche au-dedans de mon cœur, et que les abeilles dorées y faisaient, avec mes vieilles amertumes, de la cire blanche, du miel doux. Hier soir, en dormant, j'ai rêvé, illusion bénie, qu'au-dedans de mon cœur luisait un soleil brûlant. Il était brûlant parce qu'il donnait une chaleur de brasier flamboyant. Et c'était un soleil parce qu'il éclairait et faisait pleurer. Hier soir, en dormant, j'ai rêvé, illusion bénie, que c'était Dieu que j'avais dans mon cœur. Devra-t-il mourir avec toi, ce monde magique, où le souvenir garde les souffles les plus purs de la vie, l'ombre blanche du premier amour, la voix qui toucha ton cœur, la main que tu voulais retenir en songe, et toutes les amours qui parvinrent à l'âme, au ciel profond. Devra-t-il mourir avec toi ce monde, cette ancienne vie, ordonnée par toi et renouvelée, l'enclume et le creuset de ton âme, travaillent-ils pour la poussière et le vent? Poète hier, aujourd'hui triste et pauvre, philosophe noctambule, j'ai changé en pièces de cuivre mon or d'hier. Sans plaisir et sans fortune, est passée comme une chimère ma jeunesse, la première, la seule. Il n'y en a qu'une, il n'en est d'autre qu'extérieure. Ainsi qu'un tourbillon, bohème et orageuse, elle a passé, gorgée de couplets et de vin, ô ma jeunesse bien-aimée. Voici qu'aujourd'hui je contemple les galeries du souvenir, pour faire des chants de joie, des tristes élégies d'hier. Adieu, larmes mélodieuses, ô larmes qui allègrement jaillissiez, comme de la fontaine, les eaux limpides et sonores. Bonnes larmes versées, pour un amour de jeunesse, comme de fraîches pluies tombées sur les campagnes d'avril. Le rossignol ne chante plus d'une certaine nuit sereine. Nous guérissons du mal d'amour qui sait pleurer sans peine. Poète hier, aujourd'hui triste et pauvre, philosophe noctambule, j'ai changé en pièces de cuivre mon or d'hier. Voyageur, le chemin sont les traces de tes pas, c'est tout. Voyageur, il n'y a pas de chemin. Le chemin se fait en marchant. Le chemin se fait en marchant, et quand on tourne les yeux en arrière, on voit le sentier que jamais on ne doit à nouveau fouler. Voyageur,
il n'est pas de chemin, rien que sillage sur la mer. Tu dis que rien ne se perd, et peut-être dis-tu vrai, mais nous perdons tout, et tout nous perdra. Nous sommes, pensais-je, victimes d'un double mirage. Si nous regardons à l'extérieur et que nous essayons de pénétrer dans les choses, notre monde externe perd en solidité et finit par s'évaporer quand nous en arrivons à croire qu'il n'existe pas par soi, mais par nous. Mais si, convaincus de la réalité intime, nous regardons vers l'intérieur, tout alors nous semble venir de l'extérieur, et c'est notre monde intérieur, nous-mêmes, qui nous évanouissons. Que faire alors? Tisser le fil que l'on nous donne, rêver notre rêve, vivre. C'est seulement ainsi que nous pourrons réaliser le miracle de l'engendrement. Un homme attentif à lui-même et qui essaie de s'ausculter étouffe l'unique voix qu'il pourrait écouter, la sienne. Mais les bruits étrangers l'étourdissent. Serions-nous, donc, de simples spectateurs du monde? Mais notre regard est plein de raison, et la raison analyse et dissout. Nous verrons bientôt le théâtre en ruine, et, finalement, notre seule ombre projetée sur la scène. Et je pensais que la mission du poète était d'inventer de nouveaux poèmes de l'éternel humain, des histoires animées qui, tout en étant anciennes, vivraient, cependant, par elles-mêmes.